Haksat hun le lungkiat hun om ahi zongin ah, lungkiat ahi keng. I'm a man of mission. A laibu a kisim in ah, ahi zongin a taktak ciangin a laibu om lo ding ciang bang ci ding. Tua i theihsate, i sinsate le i experience khempeuh panin ah leitung a dingin ah bang pia khit kik thei hi hiam? Hello, Viva Podcast pan khat veng muak kik la lo ngei. Tuni in ah India gam a mede, India gam a podcast bawl dingin ah i zinna tungtawn in ah tuni in ah India gam mede, India gam sungah state tuamtuam om in ah, tua state te sungah Mizo gam state i kumpi i nuai ah logistics expert ah nasem ahi mede, U David Piang tawh holimna hong nei nung in ah, a diakin ah ei mite sungah hih dan in ah Pasian in hih bangci ding ia, Mizo gam kumpi nuai ah bangci ding ia, hong lapsangsak mede, U David Piang zong ama i hun manphate ei a dingin ah mipihte i phattuam nading ahi zongin mipite theih in ah, theih dingin ah hih dan in hun i nget ciangin ah aman a hun manphate hong khenkhia in ah ei a ding hun hong pia ahih manin lungdam mahmah hang in ah, ama nasep zia tawh kisai mede, kei bangin zong tam tel nai lo kei ciangah in ah U David Piang zong ding ciangah kim zong hong gen in cin ah, tuni in ah zong hih kiholimna pen kuate in thupi ding hiam cih leh a diakin khangnote a ding zong mede, koi koi i tung zongin ah, kei mimal muhna bang i hanciamna tungtawn ahi zongin ah, ei zong dinmun khat a kitung thei a kipan mede. In ah tua pen hong thupi mahmah ding ahih manin ah hih hun a ngahte zongin ah hih podcast pen a pat pat tawp dong na hong ngaihsak nading uh le nong ngaihsak nading uh in ah hong zawn phapha hi ung. In ah U Piang zong ngei a hong tung khin ahih manin ah ko holimna hong kipan to nung ei. Okay. Lungdam ei, U David Piang, tuni hun nong piak. In ah tuni nasepna khawng e le na gim hia? Tuni bel kipusuak tom zaw in ah, Advisor to Chief Minister in ah tuni report hong pia, hong ngen ahih ciangin ah tua khawng va pia ung a maw. Tua pen tai kawikawi in ah, ciangin ah tua phun ngen a sang tawm khat zekai pen in ah, ahi zongin ah, ci dong in ah inn kitung thei in ah, nasep ngen a hi mai e. Nasep ngen a. La gim, a hiang a, la tawldam. Tu dan hi e. Kei kawikawi. Okay. Lungdam mahmah ei, U David Piang, tuni hun nong piak in ah. Tua le i Mizo gam ah pen, Mizo gam ah a suak maw, ahih kei leh koi ah suak ci a kipan maw, tua khat nong hawmsawn thei tam maw? Kei pen ka pu pan a Mizo gam ah suak maw. Hi in ah, ka khankhiatna hi leh Champhai lam, Champhai ni thei tam maw. Tua teng panin ah ciangin ah kum 2000 kum panin ah Aizawl ah kong om a maw. Tu dongin ah hi innkuan in ah ka om lai uh hi. Tua le pawlkhat in zong bangci ding a le ei mite bang hi leh tum, hih teng mah Aizawl hi ta i ci a maw. Hih Mizo gam hi ta i ci a. Pawlkhat ten zong, kei mimal muhna maw, pawlkhat ten zong nget thei zel uh pen. Mi kim bel dong khol lo na hih teng bang hi leh. Beh khawng kithei nuam e. Bang beh a kipan e, pawlkhat ten bang dong thei ciang a tua na beh min nong gen thei tam? Oh, ka beh min uh hi leh Sukzo Bawmkhai maw. Oh, Sukzo Bawmkhai. Hih koi lam ah a tam pen tam, i beh te bang hi leh? Gen pak ding a bel cian lo kei na zong na ka pa in hong gen thei zel ka theih pen. Ei beh cin in ah, Mizo gam pen kum 1800 le cih kim in ah Mizo gam gam buai om ei ve maw. Tua teng panin ah ei mite pen ka pute innkuan bang kikhen zak in ah. A tamzaw Kawl lam ah om in ah, a tamzaw Kiukhil lam ah om in ah, tua i ciangin ah Kawl lam ah zong a hun khat om hi tuak in ah, ei zong na koi mun koi mun teng bel gen thei keng in ah. Tua ciangin ah, Mizo gam lam ahih leh, hiah Sesih lam cih khawng maw. Oh, Sesih. Ei mi tamna mun deuh hi in ah. A ban bel mun tuamtuam ah kikhen zak hi tuak. Ei, Aizawl bang ah bel inn cian keng in ah inn 20, 30 khawng bel kiom ding in ah kilam hang. Sesih kei tung ngei. Khat vei. Sesih tung ngei na. Okay, khua bel dam peuhmah hi. Teizang pau pipi zang. Teizang pipi. Sit thei lua, Teizang pau bel sit lua. Ciang minam tangthu bang amau na thei lo e. Bang thu dulha ding na zan thapai bang kidong e. Kidong e na amau bang i pute bang hong deihsak e na. I tangthu pen tua dan tua dan hi ci hong gengen uh e. Okay. Tun, Kawlzang khawng a om hi zong mede, i behte bang hi zong tampi tak in ah, a nuam tuam zong mede, in ah, lungdam ei. In tua le, innkuanpih nei khin. Ni ci leng tun keu kei ei mi ngeina ci leng kei pen upa pen kei ciang a maw. In piluah ding. Kei hi na ciang na ka nu le pa tawh zi nei zo, tanu khat nei zo. Tua ciangin a ka sanggamte pasal nih le numei khat om maw. Tua pen tun midang in a kuamah na zi le pasal nei om nai lo ciangin a, inn a kiom khawm lai. Pau cei. Ina, tua le, i dinga, i topic a paito ding hi le, hi Mizo gam sunga, kei bang a lawh dan bang i thei bawlbawl lo lai. Ina, logistics expert a mede, tua nang in na sepna tua kisai ina, bang lam teng hi a, tua khat nong hawmsan thei tam a? Hi, gen ding ci leng hi logistics ci pen, Mizo gam kumpi a ding a zong concept thak mahmah hi na. Pen hi bang post pen om ngei nai lo. Mizo gam a om tung pan a hi pen a khat vei om na ci leng. Hi gen khia lo ding na a hang pen, tawm khat hong explain pak ning na. Tun, India pen gam khat nei ve. India paidan ding tua independence ahi pana paizia ding khempeuh pen a tunga a gel ci mai ni kumpi ban a pen kumpi na, a tuama commission maw committee dan a bawl uh pen planning commission pen om zel ei ve. Tua en pen India pen tu zawh kum 5 ciang a paidan ding, kum 10 ciang a paidan ding ci khong gel in a tua pen kumpi advice pia zel uh maw. Ahi zongin a kum 2015 panin a tua pen kilai in a planning commission pen om nawn lo in a tua pen, Mangkam sang mai leng, institution ci na, institution thak maw. Tua pen NITI Aayog ci na, NITI Aayog ci pen, National Institution for Transformation of India Commission ci hi mai a maw. Tua in planning commission pen hong lai in a tua in pen India gam sung hi ta a central pan state tuamtuam i vaihawm dan, planning a bawl dan, tua khempeuh pen sai uh ei ve. Tua pen, central a NITI Aayog in a na tampi sem in a change zong tampi bawl khin zo maw. Ahi zong state tuamtuam pen tua banga kipai thei nai lo ciangin a tua dan lian dinga state a dinga pen hi institution ci mai ni. A min tak pen State Institute for Transformation ci na. Tua pen NITI Aayog dana, NITI Aayog nuai a om maw. Tua teng panin a Mizo gam sung pen India in pen ci mai ni na vision khat nei na, tua pen kum 2047 ciangin a India pen developed countries maw. Mangkam, mangte gam, manggam tan na i khangto ding in a tua bawl sawm hi ve. Tua ding a state tuamtuam in a panlak theihna mun ding pen i man la ho ci na. Tua teng panin a sector ci ni na, hi sector ci pen i pau in a, etsakna tun agriculture lam hi le sector khat maw. Food lam hi le sector khat, tua dan khat in a i sector tuamtuam pan na lak na ding uh na te don na tua ding na expert na kisap bang uh na bawl ding uh hi cia maw. Cia na kei pen tua ding na logistic lam maw. Hi, banga, lampi mawtaw pai theihna, mipite pai theihna dan maw, tua pen a gel a, a ngaihsun ding le hi, gamdang pana investment tuamtuam maw. Tua pen, ana banga, studies khong research khong a nei a, tua a paidan ding a gel ding a logistic expert post pen a kibawl hi a maw. Ka kampha midang siampi tamtak om laitak un a, ka na cing ka zenzen a. Tua pen tua ka na sep ka tawm a kong gen theihna hi. Ok. Lungdam mahmah ei, ina zong a angtang mahmah ung ei, ina tua na cih dan a tua hi, tawmcik khat, kei ka theih pen nop a hi tawh kisai ina. Hi committee sung i ci ding hiam, hi nasepna sungah mare. Hi sector sungah ci ni, hi logistic expert sungah pen mimal, hi Mizo gam lian ah ci ni, hi Mizo gam state sungah, mimal bangzah bang no i, Mizo gam bup sungah maw, no i nasepna, i tel pak ding ina, i om in ta zah department bang ci bang ni maw, tua tengah mimal bangzah bang om? Tua ka sepna pen, sector guk ah maw. Sector guk ah expert a lau a. Tua pen sector ciang ina tua Mizo gam kumpi ina a focus nop maw. Banga khangto ding a deih a focus nop, sector lam ahi a tua pen, livelihood lam cih khawng. Tua ciang ina education and skill development cih khawng. Tua ciangin ah industry investment cih khawng. Tua ciangin ah technology lam cih khawng. Tua ciangin ah monitoring evaluation lam cih khawng. Tua ciangin ah, guk hi zaw ei. Tua ciangin ah logistic lam maw. Tua hi a. Tua banah hi development works, construction cih khawng en dingin ah monitoring engineer nih a la uh a maw. Tua ciangin ah kiuhte tung lian ah kiuhte in khempeuh hong coordinate ding a pen team lead ci uh a, state lead khawng ci uh a. Tua hai pen kiuhte hong makaih ding maw. Khat zong om a. Tua ka hi mai uh a, kiu tungah hi le pen mimal a post om lo in ah, hai kumpi pan a committee kibawl in ah. Tua pen state kumpi a lu pen pen chief minister te kihelna maw. Tua in pen hi lai kumpi na hi, kumpi le department tuamtuam na hi ngeina uh a sep banah kiu in ah tua pen en dik ding, sin ding, ciangin ah a hoih zaw paidan ding cih khawng pen research khawng neihpih ding in ah, tua ciangin ah tua pen kumpi ah hi dan ding hi, hi lamin pai zong ni cih khawng advice pen a pia ding. Tua dan hi mai. Ok. Kei te Kawlgam dan ci bang ni ma, Kawlgam dan bang hi le, tua na genna bang hi le, dengan na ci, India kumpi na kum amau gam pen develop country a suak nading a 2047 ah develop country suaksak nuam sa vai maw. Ina tua ding a pen a kisamte pen tua lam tua lam cia pen department hong khuai na tua pan no zong suak vai maw. Hi lam, hi lam, hi lam, hi lam cia maw. Tua le hi Mizo gam ding a plan soihna sungah hi Mizo gam sung lian a pen hi khantohna ding ahi kei leh hi department lian ahi kei leh hi sepna lian a pen bang ci ni, a makai deuh ci ni. A makai deuh hong guang suak vai maw. Tua dan khat ci, a min ah think tank khawng ci gel ka pen maw. Hi mah e, ina, bang ci ding a le, hi makai ka theih nuam maw. Tua dan a hong tel makaite bang, a diak in a maw, a dingpi deuh in a, a picing deuh ken in bang hi le, a sutpi ci dan a khuam deuh. A khuam deuh bang le, mimal bang zah bang a pha dan maw. Ina, a hi ngiat maw. Omzia pen, khiu pen a makaipi cihna bel hi lian tuan lo ina, a hang pen, kum pen pen department tuamtuam nei khinsa ina. Ina tua department te pen sepkhopna lam ahi zong ina, tua state vision maw, tua a bawlpih ding a pen, tua ding a, tuam khat, tua expert cihte kiu dante maw, tua pen hong koi ina, tua pen kiute ina state department a sem khawm a, ahi zong ina kiu pen bangci, hi pen transform maw, transformation pen bangci paipih ding hiam, bangci khangto ding a, bangci gelpih ding hiam cih pen advice pen ka bawl den ding uh khat suak ina. Example kong pia ding ina tun, Mizo gam pen na theih mah bang ina, India gam ah zong hiah, a sik pen pen North East ah om ahi ve. Mizo gam nai a pen bang hiam cih leh, Kawlgam maw, Myanmar cih khawng, Bangladesh cih khawng om ina. Tun Indian pen vision saupi nei a. India pen, India bek hi nawn lo ina, tu pan a kum 5 kum 10 ciang ina, Southeast Asia tawh sumbawlna lam i zong ina, neizonna lam i zop sawm ahi maw. Tua ding a tun, lampi khawng, highway khawng, tampipi bawl ina. Tua ciang ina, hia lai ah, West Bengal lam pan ina zong hi, bang a le, long cih maw, ship. Tembaw. Tembaw te, tua hong pai sawm ina. Tua pen, tua tak pen logistic a cih pen maw. Hi motor paina, van paina, cih trade lam a flourish theihna ding a. A diak a pen trade lam suang maw ta, tua pen. Trade lam suang. Trade lam. Tuni zong, Oseng le hong gen ciang a, ki Google a search e. Logistics experts in a tua pen bang hiam ci ka zon le, hi, bang a le, trade lam vive, tembaw la om maw, tembaw la om ta ciang a, keng a na ci, vanleng khawng ahi zong maw, hi van, kam dang khat le khat, van kipuakna sok ve. Meileng zong maw. Meileng zong. Tawmcik dong tawh hai leng. Hi logistics expert in a pen mimal bangzah bang na phau tam? A makai deuh ka cihna. Hi tu ding bel kei ka hi mai a maw. Ahi zongin a department lam ahi le hi bang a tang ahi le Commerce and Industries Department lam te na hi malakna tampi a na lak sau hi a maw. Ciang a lam bawl lam ahi le Public Works Department lam maw. Ciang a department tuamtuam, agriculture i zong a, horticulture i zong a, hi singtang lam ah. Tua i singtang mite ci mai ni, i farmer te maw, tua a na makai uh a. Tua a tuamtuam lam khong a bawlsak uh a, a van koihna ding khong uh warehouse cih dan maw, storage khong a bawlsak uh a. Ahi zongin tua teng khempeuh pen i department te pen amau malakna tuamtuam a pai ahih ciangin tua pen, a sakna tun, khat in lam bawl ci ni. Lam bawl in a hoih mahmah e. Hoih taka bawl in a, cement cih kong concrete zong phah diktak khin zo maw. A nung ciangin khat hong pai, lam om tai ciangin a tui paina bawl ni. To se gawp. Tui pipe phung le hih leuleu. Tua pen na a ngei khat a pen na tampipi kibawl in a, sum tampi kibei in a. Tua teng khempeuh pen, kumpi in pen hih dan te pawl pen kum tung panin a department tuamtuam te pawl pen planning kikaikhawm leh. Tua ciangin a hih dan pai ding hi leh, na un sem na un hih masa un la, kumpi lam pan zong amaute sum na pia masa un la. Tua a zawh khit ciangin a hih lam te hong kipan leh tua dan na paikhawm leh. Tua pen i coordination ci mai ni. Tua om theihna ding a maw. Ina tua pen tua khat hong explain ding ina, tun, India gam ah news khong a sung i thei ding a PM, Prime Minister ci na i maw, Gati Shakti ci uh a, Gati Shakti Master Plan pen hi, India gam sung khempeuh ah, bangci ding hiam, lampi, lamdung teng khempeuh leh, hih industry cih khong, hih business hub a cih te pawl pen maw. I connect khit sawm uh ve, connect zop sawm uh ve. Tua zop ding a pen, tulai ciang internet khong na kizat ta in a, GIS a ci uh a, hih pen geographic maw. Lam hih map dan e. Google Map, Google Map, tua dan hi na, tua dan hi na, software khat kibawl hi na maw. Tua teng khempeuh pen, hih lam om dan ahi zongin, lam om dan teng ahi zongin a, tua ciangin a, tua a lampi in a bang teng tem zom hiam, koi khua a zop a, tua teng in a, koi lai industry teng zom ahi hiam cih khong, tua ciangin a koi lai pen sumbawlna le bang khat tam kizang ahi hiam cih pen, a master plan pen a kibawl laitak hi na maw. Tua a ding a zong ki-un pen contribution pen tampi a ki bang khat ding hi a, ahi zongin a tua pen kei bekin hih hi lo in a, department tuamtuam pen sem in a, ahi zongin a tua pen a coordinate, a facilitate dan khat kisuak ei ve. Tun tel ta, tel ta ci ni, ina, kei tel dan mah, tun hong ken na tong tan mah. Okay. I bang ci ni a, bang hiam ci ni hih pen zong, i ka tel hang nau ci ni. Hih pen kei zong thupi ka sak mahmah khat hi. Ina, ding a na cih dan a, lampi kibawl in a hoih mahmah khit ciang a, tui lam kito leuleu. Sia zel, a hoih penpen a bawl tua ciang a, tuni zong lawmte khat tawh podcast mah kizai in a gen e. I Zogam i khantohsak nop leh, bang a le, the most important thing is the first step maw. First step pen thupi lua e. I pat masak ding i pat kei leh pen kisia kik zel e. Kipan kik zel, kipan kik zel, kipan kik zel ciang a. Tua nong gengen ciang bang ka tel thakthak khat e. Mizo, hih India kumpi in a, hih logistics expert bang pen tun, ding a na cih dan a, panmun thak khat mah. Nidang om ngei nai lo tu nong. Tua ciang a, tua nong ngai ngai ciang amau a department om khinsa a pek a. Lam bawl zong om, tui bawl zong a pek a om. Tua teng pen bang pan pan ding cih pen hih logistics expert te na plan suaisak. Tua ban pan ding, mah den, tua ban pan ding, tua ban pan ding hiang tua le pen, hih bawl masa leng, hih in zom thei ding. Hih bawl masak leh, hih zong kul ding, tua ciang kisia zel ding hi, tua ciang hih pan ding. Tua dan nan telling tun. Tua ciangin a maw, component dan a pai ciangin a, tua pen lam ci pan ni, lampi ci pan ni maw, ciangin a mei leng kong pai na ciangin a, van leng kong pai maw. Tua pen van tampipi hong pua thei ve. Tua hong paina pen, hong paina panin a, bang teng hiam, warehouse koi teng a bawl kul hiam. Ciangin a cold storage bang bawl ding hi hiam. Tua pen investment dan a pai tai ve. Tua bang zong i bang a vekpi kigawm khin ei ve maw. Ciangin a kong gen nop khat pen, tun kei pen a min a logistic expert ka hi hangin a, hih ka nasep khempeuh ah pen, ka expertise pen a vekpi a 30, 40% khong hi ding. A tamzaw pen, hiah a sungah policy analysis cih khong, policy tuamtuam kisin maw. Tua ciangin a, tua midangte tawh bang a kiho in a, tua ciangin a studies khong kinei in a, studies cih ciangin a, i na kisin e, na paizia, research dan deuh maw, case study khong kinei in a, tua ciangin a kikum khawm in a, tua pen i hun tamzaw pen ka hun zat dan zaw uh hi na maw. Tua laitak panin a keimah in a keima line pen i a kisap dan a, tua a na bang cia, vaipuakna maw, tua a na gelpih zel zaw hi nge. Ok. Lungdam ei. Ina hih nong genna tungtawn a kei bang zong mailam ah i Zogam bang ci ni maw, mailam ah Zogam ah zong Kawlgam, Kawlgam pipi ci kei ni. Zogam bang zong hih dan in a na khat bang hi leng, tua i genna tungtawn tampi khangno tampi tawh ngai nung in. Bang hiam cih leh, tua ci dan a, tua vanleng om ding, meileng om ding, mawtaw lam om ding, tua ciangin a ding a ci dan a, i khuapi tawh kizopna, tua ciang khuatate in a ding a farmer te mah, tua in a Mizo gam bupi sepna khempeuh pen koi teng a store hi ding. Koi teng a, bang a leh industry koih leng pen, hih, bang a leh hih transportation veve a zong koi dan a hi leh center pen ding. Cia kipan mah, plan suai na. Tua ciang ding a, bang a leh i ka, bang a leh ka lungsim hong lawng mahmah khat pen, tua ding a pen ding a ci, GPS mah leh, i koi dan a hih ding, koi dan a suai ding a kipan mah leh, tua pen tu laitak a gelgel laitak hi na. Khat vei ciang a, i a thu in tua i nasep tungtawn a kei pilna ka khat ka ngah maw. Ahih kei leh ka ngaihsut thak khat pen, gel hun a sawt leh pen i sepna manlang e. Hoih tak i gel leh maw. Tua ciang a paunak sungah zong limtak a, lopthop a sepna in zawnna hi a, limtak in gelna pen hauhna lampi ci e. Limtak gel ding maw. Nasep a katna pen hauhna ci lo e maw. Ina, limtak gelna pen hauhna lampi ciang a hi, plan khong i suai i sitset pen zong thupi sang hi tawh kisai. Engineering te bang, tua na genna pen a lungkim lo a, i a khangnote zong en ding hi ciang a ina. I khat vei ciang ko Kawlpi khong ai zong ina hi na khat bang hi leh, ei mite ci ne, ei mite pawlkhat a tamzaw in bang, engineering khong pen kikawm nuam lo inn lam ding hi leng. Sum bei kici maw. Sum bei le kici na ei le inn kilam gawp e. Ina i bang a leh i singlang val inn lai le bang piang tuan lo. Deih lo pen na zuak kik nuam hi leng zong ei bawl tawm gawp ai ciang a kikhawng tuan lo. Gentehna ina okay bang hi leh engineering ten tuat sitset ina, finish before start maw. I kipat ma zo khin e maw. Inn a om nai lo nga mu khin ta. Tua ciang lam ina okay zong pen hi, okay khong zong pen, leitang khong zong val lo e. A val tam ung tam lo. En lei leng pen kisam inte, kisam inte, kisam inte, kisam inte ci kisem ina val gawp maw. Tua ciang a, planning pen nakpi tak a thupi ina, hi dan ina mailam a zong i mimal nuntakna mahmah zong e. I nuntakna khong zong planning suai to leng. Tua leh i hun zong tampi tak save ding mah leh. Ina, tua ciang a khat vei ciang i sum nei lo khong zong, khat vei ciang haksa ci na, haksa mahmah koi ci ko tua dan tua dan ci. A yang a pawlkhat te pen hau mahmah na pin, ei sang sum tawm bei zaw na pil zaw e. Ina amau planning na nei maw. Plan na nei tua ai ciang a. Ina tua zong tampi tak ngang e. Hi tungtawn ina, ka lunglut mahmah khat pen ci ni, ka lunglut mahmah khat pen, hih department ah na lut theih nadingin maw, na tun theih nadingin. Hih ding a cin na, hih logistics expert veve a zong pen tun a om thak hi lai. A om thak veve a zong hih dan pan ngah ding pen ol tawl lo di e. Bang ci ding hiam, na hoih khat pen, bang ci ding a leh, kila ziau thei lo maw. Ai ciang a hih teng na tun toh nadingin a nang lam pan a na hanciamna, nang in struggle na sak ve maw, na hanciam tohtohna te pen a, tua khat a, tampi bel om ding ci ni. Tua teng panin a nang in a khang, a diakin a khangnote ai zong mah leh, hih ina khatte a dingin a, mipi hong ente a ding zong a, theihhuai na sak maw. Na hanciamna te bang tuate hong share le cin kei mahmah zong lunggulh ing ei. Dena kong gen mangtel khat pen ka department omna hi leh tun planning department nuai maw. Planning and program implementation ci na. Tua department nuai ah tua kei uh pen ka om a maw. Tua pen ka department omna hi phot ina, tua ciang ina hi e. Kong gen pen, ci gen mai ning ina, tun experience, work experience pen maw. A vekpi ina kum 11 bang ka nei khin ta. Ang pen kipan baih kei ciang ina, ci ni ina. College ka zawh ina ka result suak ma ina pen nasep ding mu zo kei ve. Wow. Tua pen ahi zong ina, tua hun lai pen kei nasep ut nai lo. A taktak in maw. Ahi zong ina, ci mai ni, innsung, innkuan zong pen a kinei lua la kisam lo ciang ina naute pawl la, a tuamtuam kisim nuam tek lai ciang ina. Tua pen, ken na hong sem phot ning ei, cihna tawh ka na kipan to a, ahi zong ina tua hun lai ina kei zong ka kampha, Hi Yamaha motorbike ten thei na. Hi show dealer maw, dealer Aizawl ah. Tua lai tengah general manager in ah kum 2012 na ka kipan a maw. Ciangin ah upmawh sang a na baih het kei a na sin ding le tuamtuam a na tam peuhmah a. Tua bel sau gen kei mai ning in ah. Tua pen kum 2015 dong sem maw. 2012 pan. Ha, kum thum suak ei ve. Tua teng panin ah ka kingaihsut sut ciangin ah, mailamah hi dan bek hi thei lo ding hi cih ngaihsutna tawh Delhi lamah ka na kisuan suk a. Tua lai-ah Tata Consultancy Service ah ka na sem kha maw. India gamah IT company koi penpen a na hi den khat ahi a. Ahi zongin ah ei lutna bel ahi ve van nai kei a tua tengah maw. Tua kawmkawm in a sep kawm in a pen master maw. M.Com, Master of Commerce, tua ka na sin a. Tua teng pen a hun lai in ah kei zong bangci ka career pen pai ding hiam ci zong telsiam lo kei ve. Tel lo lua ka cia ahi zongin ah om mawkmawk in ah bangmah piang lo ding cih pen ngaihsun ka ciang a, bangbang hi leh ka theih tawp in ah i sem ni na kisin sin phot ning in ah ni khat ni ciangin ah bang hiam a khat hong suak lai te cih upna tawh a na kipai mai hi a maw. Tua hun teng pen tawm khat ka nuntakna hong gen pak ning in ah keima nuntakna transformation a san penpen na hi a hang pen. Kei lah ci mai ni academic lamah lut ding a lah, nasep teng khawlsan a pai pah ding a lah lemlian si lo. Ahi zongin ah ka nasep tua hun lai ka nasep pen deih bang tung nai lo ci mai ni phot in ah. Tua i ciang a ki en en a ki kua ka hi hiam cih tatna khong ka kipan toto e. Tua teng pan a kei a ding a bel laisim mah a hoih hi ci in ah tua teng pan in ah ka laibu pen a lem kikkik zaw ka hi a maw. Tua hun sung teng in ah na tampi ka sin a, ang pen ta TCS ka om lai in ah amau Learning Academy ci in ah hi employees te a ding a na sin theih nading hi online tungtawn in ah maw. Na tampi na nei tua hun lai in ah keimah pen nakpi takin ah ki explore a. Science lam khong sin, tua ciangin ah business lam sin, tua ciangin ah statistics lam sin, tua ciangin ah computer science khong zong sin tuamtuam e. Ahi zongin ah hi degree dan te hi lo in ah tua pen certificate dan a tuamtuam sin in ah tua teng pan in ah bang a ka line cih pen kum thum bang a bek kizon maw. Tua khit panin ah a semsem in ah ci mai ni Pasian tungah zong ki-ap thu zong ngen. Tua khit tak ciangin ah hiah Mizo gamah UN project, UN IFAD i thei ngei dan aw, International Fund for Agricultural Development ci hi a maw. Tua project pen om in ah tua zong kilamen lo pipi a apply. Tua teng khong telcing bilbil. Tua teng ah TCS panin ah kum 2019 in ah kum thum mah ka sep khit ciangin ah Aizawl lamah ciah to in ah tua teng ah procurement officer a sem maw. Tua zong procurement cih pen bang a ci zong thei ngei nai lo kei ve. Hi kumpi department tuamtuam ah zong pen hi pen a na tam nai het lo khat ahi a. Procurement cih pen a tom zong in ah i telsiam ding in ah hi contract lamte a buaipih cih khat ahi a, zong in ah tua pen a taktak pen a concept pen a sau zaw maw. Tua pen knowledge lam experience lam lo kisin to ngiatngiat e tua. Tua pen kisin toto ka hih ciang a tua teng panin ah i ci mai ni hun a sawt ciangin ah kisin cih ciangin ah tua kisin sungin ah maw, hi diploma khong sung ki enroll tuamtuam e maw. Tua ciangin ah NSP khong sin khong in ah pai toto in ah tua pen lawhcing takin ah kum nga sung bang ka na om a maw. Tua khit ciangin ah tu a ka post ding lian pen i hong kihong e. Ci mai ni. Tua teng pen ka ngaihsut sut ciangin ah my vision, keima tawh ka vision ka neih bangin ah ka ngaihsut ciangin ah hi kan om tuan kei te cih ngaihsutna tua ka nasep nasa pen paisan kik phot in ah hi cian lut to kei ve. Tua hi zong in ah tua journey sung teng in ah na tampi pen i a na pai a. Fail theihna ding tampi zong om a. Hi ciangin ah ahi zongin tua sungin ah master degree bang nih ka nei a. M.Com tawh MBA zong ka na zo a. Tua ciangin ah tua sungin ah keima professional lamah ahih leh Diploma in Public Procurement maw. All India Institute of Management Association panin ah ka na zo a. Tua ciangin ah tua IFAD project a ka sep lai a. Tua teng panin ah amau in ah internal certification ci in ah diploma pen, international diploma maw. Tua hi Italy a International Training Center ci a, tua pen International Labour Organization nuai a maw. Tua pen university dan khat ahi a. Even staff college zong a ci uh a. Tua nuai ah enroll pen ngah kha zenzen e. Tua in ah tua in diploma ngah in ah Italy khawng ah zong ka na pai, training khawng ka na pai khin ngai maw. Tua in pen tun, ci mai ni hi procurement lam ahih leh Indian system ah ngah zo, international system ah zong ngah. Tua in ah tua keima exposure le bang a degree pen hong behlap mahmah in ah. Tua teng khempeuh a kibelh khop ciangin ah, le ki experience teng tawh hih nasep pen a kitung pan cih dan khat in ah, ka gen siam dan hi mai. Ya. Wow. Na gen ciang zong ka ca ca kei bang ka ngai zong tawl liang e. Bang ci le ding a, ka lunglut mahmah khat om ei. I ding a nong gente sungah, na khat in gen leng. I sangman khit a ding a na ci i Yamaha pen general manager mah de. Tua pen 2012 mah de. 12 pan a 15 hi na. Tua pen nang i na sangman khit lian. Sangman khit lian. Sangman khit lian ci leng. Tua pan le kum 10 sawk ve maw. Tua na sep cil tua kum 12. Tun kum 12 na hi ding. Kum 12 mah de. Tua kikal ci leng. By the way, a kidong thei tam thei lo na. Tun U David pen nang kum bangzah hi ta? Tun tukum in kum 34. 34. Wow. Kum 34. Ya. Tua le kum 34 ci leng, kum 22 a. Hi general manager, bang a le i Yamaha pen general manager sawk ta ve maw. Tua le bel ding a ci dan a zong, kei mimal muhna maw. Hi nang nong gen ciangin nui kawm nong gen thei cin. Ina hi kum 22 le 30 kikal ci ni. 30 ci kei ni, 22 le 26 kikal bang pen a khangnote a diakdiak a ci ni. Khatvei ciang a innkuan ha zong haksa mah ina, nasep zong khatvei ciang a i ngimna om toto i ciang a, i nasep zong i maizum hun zong om pian maw. A nop lohna om maw. Tua ciangin a, i sin nop tam toto ina, a diakin a, a tamzaw, zen khangno tamzaw bang. A vision sang tektek ahih ciang a, a vision a tun theihna nga pen financial zong tampi tak kisam e. Sum zong kisam toto. Tua ciang a, ama sep nop khat peuhpeuh, a sep zawh na ding a pen, a gen loh vang ci ni, lungsim galdona tampi om e. I sem toto ci ni, tun kum 12 sung bang a pen, ding a ci na, hi teng nang bel hong gen ziau ci ni, hong gen ziau, nuam ta hong gen thei e. A yang ina, tua sungah kei mimal muhna bang hi leh. Haksatna, na gualzawhna teng mene, hi ding a na ci, certificate tuamtuam, diploma tuamtuam le, hi MBA zong, B.Com ahi zong mene, M Commerce mene, Commerce khong ahi zong ina, tua ciang International Training Center khong ahi Italy khong a, tua na sinnate. Nang bel hong gen to ziahziah ci ni, a yang a hi teng a pen lungkiat hun na nei hiam maw? Ci kha zong. Tua mai a thupi ka sak pen, ding a kum 3 sung. Na ci pen, tua bel. Wow. Thupi sa in. Na sep khitkhit ciang a, hi ding a Delhi a, i Tata Company a, tua na sep khit ciang a, kum 3 sung pen, bang ci ding a le. Nang nang ki en kik, kei kua ka hiam. Ina, diploma ding a na ci size kong ai zong a tuamtuam sin gawp ci ni, sin to ina. Bang ci le, nang le nang kithei nuam lo ta. Ya, nang nang kithei nuam lo ci tua teng a zong tampi tak pen na lungsim zong buai ding, zong na hanciam nuam ding, hi teng a na lung a kei ngei hiam. Tua ciang ina, sum le pai na haksat un ai kei le, innkuan sung khong pan ai zong, ciang lawm le gual khong pan ai zong, nasepna tuamtuam ai zong. Hih tengah na lung a kia ngei hiam? Na lung a kiat ngei leh hih na lungkiatna pen nang bangci dan a kangtan? Hih bangci dan a paikhelh zo maw? Zong na kum lah nong gen ciangin ah, i 34 hi pan a. Tua ciangah bel puak zong puak hak ding ci ni. Tua teng nong hop sawn ding lunggulh mahmah ing ei. Hih cia picing khat Ci mai ni, kum cing i cih ciang kum 28 maw. Cin khat tak ciangin ah mihing pen picing bang a kingaihsun in ah, picing i cih ciangin ah ahi khin heu in ah i paina lamlam pen a kigel thei. Ei le ei kingaihsun thei, a kisai thei dan kisuak in ah. Neu lai in ah ka pa in a gen theih zel pen, Mangte pen kum 18 cin uh panin ah amau le amau kivak thei. Amau le amau tawh bangkhat thei cih pen hong gen zel khat ahi a. Kei zong tua ma hong pek pak mai ning in ah. Tan 12 ka zawh a pen foreign lam khawng e, pai lunggulh mahmah e. Tua teng a va kisin a, a hang pen tua hun a i theihna na pen foreign a pai leng pen nasem kawm in ah lai kisim thei, ei le kivak thei cih khat pen ahih ciang a tua pen lunggulh e. Ahi zongin ah buaipihpih in ah, ahi zongin ah tawp ding ciangin ah sum bei ding tam om sek ahih ciang a tua ken hah lo kik maw. Tua panin ah Aizawl lamah sawm pipi a, ci mai ni, ka kiniamsakna hi lo in ah college pai to in ah, ahi zongin ah tua pen kia dingin ah a manphatna tampi tak om zaw maw. Ka college pai sungin ah na part time pen, part time sep pen ka na nei zel a. Tua pen zing lam in ah computer instructor maw. Diploma ciang pen instructor amah in ah na sin ngei ciangin ah ka pen. A tunga pen instructor zong hi, instructor huh ahi a. Ahi zongin ah hun hong pai pai ciang instructor a ka na a min a ka va ka na pute a maw. Tua panin ah sun a college ka. Tua ciangin ah a khit ciangin ah kum nih ma panin ah ka sangsipa khat un ah ken na khat pen bang a, telsiam dong kei ciang a, dong, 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 dong zel kei ciang a. Tua leh sir, hih ka laisimte uh a laibu a kisim in ah, ahi zongin a taktak ciangin a laibu om lo ding ciang bang ci ding cih khawng a va ka dot zel pen maw. Amah in ah, tua leh, khua lo. Kigin ni na man hi a ci, a man hi na. Hong pai aw ci, amau in khua. Tua pen accounting pen computer zang a hih dan pen hong sinsak e maw. Tua pen hong siam kei ciang a part time in ah a man zong ka nasep a ding khat a lawmte sai khat a muhsak in ah. Tua pen nitak lam in ah kal khat a thum vei li vei bang pai maw. Tua huh zel in ah. Tua kawm in ah computer sia zong tawmtawm ka na bawl thei a, tua institution a ka nasep, zingkal a ka nasepna tungtawn in ah. Tua teng panin ah, ci mai ni, kei le kei pen college ka pai lai panin ah ka na ki self support khin zaw a maw. A hang pen a tunga pen kum 28 cin ciangin ah, ci pen goal khat ki kem pe zo kei ciang a maw. Tua khat hi in ah. Tua pen a bul pan a ve, tua tak hangin ah Yamaha zong ka luh theihna hang pen tua hun laitakin ah amau stock management pen a kisam lua in ah. Sales tawh, inventory management tawh maw, tuamtuam pen a kisam lua ciang a. Tua pen ken na huh, na huh ngei kei ciang a. Tua teng panin ah amau ci na hong bang a suak maw. Tua dan a career pen ka na pan to a maw. Ahi zongin ah tua hun sungah pen, tua hun sungah ci mai ni, kina kung veve lai in ah, i nasep tawh i lawh zong a tam loh hangin ah tua hun a ding a pen nop khawm lele maw. Ahi zongin ah kingaihsunsun e, kei pen koi lai pan a hih bang a aim, ambition khawng a nei kei hiam zong ka kithei kei a. Ahi zong ka lungsim a om pen leitung mun nang khat ah pen kei khan gual le kei sanga upa deuh te pawl pen millionaire, billionaire zong om ve aw. Company gual pipi a sem a kem bung om ve aw cih pen ngaihsut tak khat om hi na. Tua ciangin ah kei la ka nasepna ci mai ni private nuai hi lai ciang a, hih dan la promotion dan ding om tuan lo ciang a, cih ngaihsutna pen a nei kei ciangin ah, bangbang hi leh, Lai Siangtho na bang hiam cih leh, pilna zongin na neih khempeuh na bei lawh ahi zongin ah, zongin cih ciang tua motto tawh paisuk ziau. Tua ciangin ah lungkiatna cih pen hong, tua ka tuntohna a tunga ka pai tunga ka sum neih khempeuh ci mai ni, Denmark om lai pen bike khawng kizuak e ciang kinei te e maw. Tua ka zuakna teng tawh tua sum teng tawh paisuk hi lele. Ahi zongin nasep pen na baih vet lo nasep mu ding pen maw. Tua lai tengah ka sum neih teng pan a bei ding hi ta. Company 10, 15 cih khawng Delhi pen zai ve. Zai lua e. Ni khat in a interview pai ding, na ka omna pan pai ding le pen, bang a, ni khat in a company khat nih kan kipai thei lo. Cih le kuan na tampi kipai si maw. Sunu pai teng pai ta. Cih in a Kei zong lungkia dektak e. Ei zong na ka kingaihsut ka pen bang hiam cih leh, Delhi bekbek ah company 1000 val om in ah, a lang zong ka pai nai lo pi ci pong e. Wow. Tua teng pai na tha san kik in ah, ci na pai in ah, Pasian in ah a hun in ah ci mai ni. Tua ka nasep muh nading TCS bang maw, i bang pen a tunga sawm e kilam en hi vet lo e. Hang pen TCS pen muh haksa mahmah maw. Zong in ah tua tengah amau project khat pen a bei ding khat om in ah, tua tengah a beipih nading a pen mass hiring a paipih laitak in ah. Tua project a bei ciang a, policy khat hang in ah loh theih lo a, employees ahi lote in ah tua project pen khoih thei lo ding ci ciang a, loh theih lo a employee lak kul maw. Tua in pen Tata sung lutsak in ah. Tua hun sung zong ta tampi lunggilh nading a tam mahmah. I tawm khat sum, tawm khat kong lo hang in ah khuapi a bel inn sap man le inn nek le kuan ah i lawh a lang val bang bei. Siang in ah lai lak sim nuam lai sin invest, ki invest na, fees kong kipia hi leh, a fees te bang pen EMI bang a piak kul lai maw, a hang pen a tung a, a lawm a piak kul le siang a tua bang ki manage na haksa veve in ah. Tua laitak ah self keima transform na khat ka neih khat pen bang hiam cih leh, keima deihtelna, keima khensatna zong ahi a. Zing khat pen morning walk ka pai leh, kilawm lo hi kei leh hi, lam sik ah, zun khong suak e ciang in ah tua khong in ah kei ngaihsunsun e. Ka naupan lai uh a, kei pen Champhai om ci maw. Champhai om in ah, i pate bang Delhi khuapi dan a ding en ciang a, a ding a bang, vangam ci leh mah kiuang lo mai thei in ah, ahi zong in ah khuapi i pai, i tun zawh loh nading khat a kingaihsun in ah. Ahi zong in ah tu in tung thei ing maw. Ahi zong in ah bangmah hi nai kei veng in ah, cih pen ngaihsun a om. Tua ahih leh kei David Go Lian Piang pen naupan lai Champhai pan a kipan pen ka foundation laih ning tuni pan. Kei pen Delhi pan a khangkhia hi ning ci a khensatna bawl e. Tua teng pan in ah na khempeuh pen ka khitna pen not below Delhi level hi tai ve. Tua teng in pen keimah pen motivation pen nakpi in pia maw. Tua ciang in ah hi haksat hun le lungkiat hun om ahi zong in ah lungkiat ahi keng. I'm a man of mission. Yes. I have come this far, not to just come this far maw. Hitan ka tung khin a, ahi zong hitan bek tung dingin hitan ka pai kei hi. Cih khat pen motivation khat a ka na kep den hi na maw. Tua dan a, thungetna zong pang in ah, tua ciang in ah keimah mah zong i na keimah ki explore maw. Na tom sin te khempeuh ci mai ni keimah phak tak a sin e. Mangpau bang maw, ka sin pen ka ihmut ding dan zong Mangpau hi YouTube ah on in tua lupsan e. Ka ihmut lai pek in zong a ging thei leng, mi pau dan, mi kihawk dan thei leng, tua in ang huh lai ding hi cih na tungah. Tua na tungah a na bang khat ngei hi na. Tua hun lai in ah ka lawmpa ngen pang nia ka example in ah, amah ka bang khat nai kei hen na maw. Ahi zong in ah tua in pen, lawm aw, nang na nai sumsum si cin a, tua i na sep na kibang na, bang a ding a sum ni hiam, ong ci liang e. Ang pen ka vision neih bang a man vision nei lo a. Tua hun lai na dawn nading ka neih kei hang in ah, one day hih teng khempeuh na gah nei lai ding hi. Cin ah hih degree cih pawl pen achievement khat suak in ah, ahi zong in ah na khat pen multiply maw, compounding effect a cih dan khat in ah, na pen a lom a om ciang in ah, khat khat a step by step pai nawn lo in ah, a lom a ki multiply thei hi cih pen ngaihsutna khat ah na om kiukiu a ciang in ah, tua teng pan in ah ci kipai toto in ah. Tua ciang dong in ah, bang takpi i hih nai kei hang in ah, i kipatna pan en leng pen tuni dong Pasian hong kepna pen, ci mai ni, mite a ding a bang tham ahi loh hang in ah, a ding in ah bel milestone tampi bel a nia ki suan a ni hi bang in ah. Yeah. Wow. Tampi tak, kei bang tampi tak ngang hi tengah, bangci ding ia, note zong ka lak tampi om a tun. Hi tengah in ah, den a ci haksatna pan na kantanna nong ken tohna mah le. Tua ciang hi tengah, lamdang kong sak le i thupi kong sak ci ding hiam, tua khat pen. Ya, question nei nang. You have a question, no? Question nei toto nang. Tenga ci na a, tenga ci computer sai a va sem ina dong toto, dong toto. Tua cianga tenga ci na hi accountant khong sin sak ina, tua pana Yamaha va tung. Tua pana pai to ina tenga ci. Hi tenga thupi ka sak mahmah pen make big decision maw. Nang i ko bang a la decision na hi na khat le. Tua ciangin a, I'm a man of mission maw. Mission na ci zong kan thupi sang tua ciangin a. Hi tenga kei ka mention nop deuh le ka na khan nop pen. Learning, nang pen na hun pen, na khang na hun ci ni, learning period a zang ci ni maw. Dinga na gen lian pen, kei bang ka khangnopite kiangah, kei zong ka zat ci ni, ka khangnopite ka deihsak mahmah pen hi na. Khangno lai na, okay, sum bangzah nei tua pen thupi ngiat lo. Sum hau sawm ngiat lo ding. Okay, nang bangteng neih sawm na nuntakna sungah. Hih sungah bangteng guang nuam. I guan zawh nading a sum nei ding. A yang a sum neih sawm lo ding. I sum pen, khawl ina hi teng ka sum sang ina teng sawm bangbang ai ma khawl ni sum hau pa va suak lo ding. Siam hau pa suak sawm ding. Khangno hun sungah maw. I khang kitawm teh za kitawm ding. Tua nong gen ciangin a, ni nang a, ken zong ka gen zel ahi a, ken zong ka hanciam ahi a. Hi teng a i ong en ten zong pi tak i ngah be nung bang ci leh tun kum 34 na hi mana maw, ina tua sungah pen nga teng a na ci na mi a ding ina bangmah pi hi lo ang, nang bel na ci a hiang ina en kik hi leng, en kik hi leng, Pasian thupha zong ahi a maw, 34 a pen ama uk khat zong a mu nai lo tampi om e. Ama bang a le ka uk ciang a thei nai lo. Bangci kipat ding a thei nai lo mah. Tua teng tungah hih teng tun thei zong nambat khat a Pasian thupha, nambat nih a ding a na ci. Hih na sinna na khawl lohna. Sinna khawl ngiat lo. Tiang ci, kha sum na san khit ciang a langval bang pen nek le dawn le. A tom, bang a le lamsal a bei ci mai o. Seh thum sung a seh nih bei, seh thum sung a seh khat pen bek cian. A yang tua tawh ding a na gen pen. Hih bang a le diploma tuamtuam, certificate tuamtuam na lakna pen hih teng na zang ngeingei ngong kai ve. Tua hi ciang a, na khut sung a bel sum tang om kei teh. A yang ina. Tuate sangah ding a na lawmpan, tua pen bang hang uh ci ngam ka hiam cih leh na lawmpa in hong ci a mah de. Bang in a i kahkah na hiam, i nasep kibang a. Bang hang nang sinsin lai na hiam. Ina tua ciang thupi ka sak mahmah pen, i sinsinte pen, laibu sim mah tawh kibang ina. Laisim pen, mi pawlkhat te na, lai simsim hong gen ve leh bang teng ahi a. En zong i thei nawn kei a. A yang ina i lungsim a unconscious sungah, i lungsim a kithei lo lungsim sungah a na kikholkhol a maw. Kikholkhol ina, ding a compound a, a bang a, a sungah om khin ahih ciang a, zat a ding mun a pen, a ut hun ciang amah le amah hong kizang a maw. I zat ding mun kigen khol thei lo. Ai, i sim ding mun pen en khentat thei. Ina, i zat ding mun pen, amah le amah hong kizang hi zaw, i zat a ding mun. Ina, tua ciang ina ding a hih post ding a, hih logistics bang a le expert sungah zong. Mi zong sam ding, a siau zong tampi om ding ci ni. Apply zong tampi om ding. En tua teng a, nong gen ciang ina, nambat khat a Pasian thupha, nambat nih a pen. A kingah ziau hi tuan lo. Nong gen a tungtawn ka phawk thakthak pen, ngah ziau hi tuan lo. Hih siamna teng na neih ciang a, hih khempeuh a kigawm ciang hih teng a, olno tak a kitung thei. Tua teng ka mu tua, tua ahih manin a, wow, hih podcast pen, kei a ding zong manpha ina, zong ka lungkim lua maw, ka lungkim lua. Bang ci leh. Ka gen ding zong mai lo a, Pasian thupha tawh, i thugen, Zogam bang hi leh, i mipi tawh nong phawk a maw, ka na pai zel a, tua teng a, ka gen ding tampi tak zong tampi thei. Bang ci leh, kei bang pen khangno kivei sang maw, kei zong a hanciam lai ina. I khangno lai sum zong ding. En hauh sawm lo ding hi hang. I sum tawh pen pilna hauh sawm ding hi hang. Skill khat bek e, laitan na neih kei leh zong, hih siamna khat peuhpeuh. Na sin nading in a sum zang in. 30 ciangin a sum zon kipan lecin zong tua pen sum zong hi nawn lo ding in a sum in nang zong ding maw. Ina, a hiang ina na khangno na sum na zonzon leh pen na teek dong pen sum zong zo nawn lo ding na hi. A hiang ina na khangno lai ina sum zong ding, a hiang na sum zon na a hang pen pilna na deih man, siamna khat limlim na khantohna kuamah hong guksak theih loh ding pilna na zonna in tolh lecin kum 30 ciangin ah sum in nang zuan ding a, nasep in hong zuan ding a, a hangin en pen nasep i zon pen bang hiam cih nasep om lo hia cih i zongzong a. Angin a siamna in siamna kician a hanciamte siamna neite pen nasep in ah a zong a maw. Hih teng nasep om hi ci-in ah a zong a, amah pen a ut leh a pai, a ut kei leh pai kei lel a maw. In ah tua teng ka muh ciangin ah tampi tak phawkna nei. Hih tungtawnin zong, tua kei kong, bang a ka mention na tungtawnin zong, nong deihsak mah de, nong deihsak ahi zong na phawk kik ahi zong mah de, nong hopsawn nop pen om le zong tua zong hong gen nuam lai, request hong gen pen nuam lai. Advice piak pen kei ka kihtak mahmah ka ta hi a. Bang hiam cih leh i advice kam in ah ei hong leh bang ciangin ah hong dot kik ciangin ah ei ah muh ding taktak om kei leh tua pen a gente a ding a zahtak huai kan sa, a suak ding ka sa maw. Ahi zongin ah hih ci gen leng in ah, tun leitung ah pen mi hong dong leh bang a thupi na sak kong ci leh gen ding a haksa ka sak mahmah ka thei a, bang hiam cih leh mi thupi kha ding, mi siam kha ding, sum tampi lawh ding, inn le lo nei ding, tua pen achievement ahi ve. Ahi zongin ah achievement i cih pen tun Olympic bang hi leng maw te. Kei pen boxing siam kha thei leng Olympic a kihel leng khatna ka lak leh achievement hi, bang hiam cih leh tua khatna pen kum khat kan kizang thei lo maw. A kum nihna thak mang ka fight kik zel kul, achieve pen i neih tawntung hi lo ve. I va tun pak hi na kithei maw. Tun laisimna degree cih khong zong achievement dan a ngaihsun hi maw. Tua hi na, ahi zongin ah, the real, bang thupi penpen hiam cih pen gen ding hi leng pen tua i theihsate, i sinsate le i experience khempeuh panin ah leitung a dingin ah bang pia kik thei hi hiam? Phattuamna pia kik thei. Bang hawmsawn kik thei, hawmsawn kik thei ding hi hiam cih pen. Tua pen a manpha penpen na ka na sa maw. Pen tun, mi pilna siamna omsate i sin ciangin ah i pen consumer hi ve. Tua zah sin a tua zah tung nai lo i hih ding pen lauhuai zaw. Tua i tunna pen a manpha veva hi tua in ah ka phawk lohna hang pen maw. A omsa a kisin lel ve. Ahi zongin ah a manpha ding a pen eimah in i hopsawt theihna pen sam in ah. Tun nang bang pen kong phat mahmah na, na channel pen a tunga ka na theih tunga pen. Hih pa in pen knowledge, awareness, leitungah a diakin ei Zomi mite kiangah hawmsawn ding hi maw. Hih pa tungtawn ah mi tampi takin ah na theih beh in ah amau le amau a zong a muh ngei nai lo, a theih ngei nai lo. Tua bek tham zong hi lo in ah a hih thei ding a lam et lo ei Zo mipihte zong om ahi hi cih a theihna hun pen bangzah takin ah amaute motivate ding ahi hiam cih pen ka lungsim ah ka na theih khat ahi a. Tua kawmin ah nang mahmah zong tun, hih dan pen mi tuamtuam sava pawpaw pen ken na baih ding na ka na lam et kei a, bang hiam cih leh, mi man hun le omna hunte gamte kigam lai ciangin ah tua pen, bang a nang a ding a zong, lungkiat hun zong om kha ding, sen haksa sak hun zong om kha ding maw. Ahi zongin ah hih in a pen compounding effect nei ding hi. Tun mi a sim thei in ah, ci mai ni numbers khat in ah mi khat le nih, thum le nga ka call kei ni ci. Ahi zongin ah tua teng in a din ciangin ah network dan khat in ah hong pian thei gun ding lam, network ka cih ciangin ah, a lawm le gual bek hi lo in ah. Tua hun ciangin ah na khat hih le ding zongzong, tua a hih thei om, tua lam a siam om, tua bang om, tua ken huh thei en teh ci in ah, tua pen pen in ah, tua pen i dang ciangin ah nang mahmah zong hih tu in ah, foundation dan a ding uh hiam? Huiva Community Development Center, Malaysia maw. Tua pen den ciangin ah a gualzo a foundation dan a zong, a pai thei ding hong lam etpih in ah. Tua hang pen tun pen nangma hih na cause ci mai ni na, na hih pen maw, na cause khat pen hih, international level tan tungsa in ah ci mai. Tua teng pen den ciangin ah foundation lam in ah pai leh tun leitung ah mihau pipi ten zong bang hiam cih leh pen, na tampi a sep a sum tampi neih khit ciang bang hiam cih leh charity ah foundation tungtawn khong a paisak ahi ve maw. Tua in pen amaute in ah a nuntak sungah a neihte uh tungtawn in ah midangte tungah luangkhia, midangte panpihna ahihna pen tua a manphatna taktak pen nangmah in ah tu in pen a kipan masa zaw hong sa in ah. Tua pen keimah mah in zong nang tung panin ah sin ding tampi i nei kisa a, ahih manin ah bangcik hun ciangin ah ka thei kei ahi zongin ah, bangcik i pan ding ka hiam cih bel ka thei nai kei a. Hih nang dan a podcast hih ding maw, ahih kei leh laibu gelh ding maw cih khawng lungsim bel tampi om e. Ahi zongin ah what's for me, kei a in ka line bang hi hiam cih pen, tung lam tawh zong ka na kihoho lai ka duh. Tua ken a, tua pen, nangmah nasepna pen i hih toto in la maw, theih tawp in ah i hong, haksat hun hong zong om ding, ahi zongin ah tua tengah i, you are meant for a cause. You did this for the purpose. Tua pen, na kipatna pen hong zom toto lecin bangcik hiam khat ciangin ah hih in pen gah tampipi nei ngei lai ding hi cih pen gen thei i mai hen aw. Lungdam luai. Ina, tua nong genna tungtawn ina i bangci ding a le zong nong lungkimsak a. Nong lungkimsak mahmah. A hang ina tua na cih dan a, kei bang Khamtung ka pai ciang ina, hih Huiva podcast bang hang kipan ka cih pen zong gen, lawngte kheng gen zel ina. Khatvei ciang ina, en i mipihte i deihsak a. A hang ina, i mipihte ina thu manpha pen a zon nading uh ina, i Zogam bang hileh lai zong i thei kei a maw. Lai zong limtakin Kawlgam bang hileh, Kawlgam ah education system pen hoih lo. Hoih lo veve a zong i Khamtung pen hong kiban zo lo. Sia behbeh ci ni maw, hoih lo behbeh. Tua tengah pen a theih nop khat uh a zong ding hileh ei pau tawh bangmah om lo e. Bang pau, Kawl pau thei lo. Amau a dingin bang om ding. Laisim thei lo khat ina phat a nuntakna hih tawh khawl ding maw le. Ina, Zopau tawh, tua ciang ina Zopau tawh a ngaih theih ding maw, khantohna khat peuhpeuh. Tua ciang ina, ei Khamtung bang hileh, tan sawm, grade 10 i lailam a siam lote ci ni maw. Mihing pen Pasian hong bawl pen a tuamteng hong bawl e. Lailam tawh kivak ding zong pia e. Pawlkhatte pen skill tawh, pawlkhatte pen lai hanciam mahmah napi in a thei thei lo zong om e maw. Tuate bang hileh bang thanem hiam cih leh tan sawm khawng on zawh loh ciang a, a lungkiat a bangmah sem zo lo ding a kingaihsun uh. Kei bangmah hi nawn kei ngei cih kingaihsun a, bangmah om lo na, khatvei ciang a zu dawn cih khawng, sia cih khawng pen a zu duh ka sa kei a maw, a masa hi ka sa kei a, a lungkiat man uh maw. A lungkiat man uh leh maban kician kei a ding om nawn kei cih a ngaihsun man a hite a zang kha hi maw. Tua teng ka mu toto a, ciang Khamtung bang hileh, bangci ding hia, tate khawng a pat ta uh ciang na sat nuam, a sat nuam kuamah om lo e. Na tate na sat khit uh ciang na kisik uh hia ci kei ve. Kisik mah ci. Tua na tate bang hang sat ci, deihsak ci. Tua leh sat lo a, kipattah thei lo a hi napi in a, amau theih tawp a hoih penpen a, a pattahna uh pen satna. A satna in a, a tate siasak e. A lungsim un a sak. Tuate ka theih ciangin a, ka kikum toto a, nute bang pen hong kap ngeng, a khitui hong luang maw. Aw, ka tate a siatna pen kei kampauna hang hi a. Tua ciangin a, parenting a kipan, tua ciangin a, ding a ci khangnote in ei hi thei kei hang maw. Ei pen tua Zomite pen tua dan tua dan hi. I kiniamkhiat sangin i kiniamkhiat den a ei le. Ei le ei pen bangmah sem in kingaihsun a. Ei mi sungah zong Pasian thupha a piak om ahi. I muh loh tun ka nidangin zong ka kan a, a hiangin a, hih podcast ka bawl ciangin a, limtan ka kan semsem a, ei mi sungah mi thupi, mi lianpipi, mun tuam gam tuam ah a na om pen ka mu behbeh a maw. Tun India kong zin in zong pen, bangci ding a leh, kei theih pen tawm bek ci ni maw, ka theih zong, ya, U Samuel kiangah, tungin a, bangbang zong nang zonsak in ka ci a, tunin zong kum 34 pha ban mene, tua tengah zong hih ciang tung cih pen ei mite na bangci ding hia. Hih tengah zong ding a nong genna tungtawn ka thangah khat leh, kei zong hih dan a ka din ngamna ci ni maw, ka din zawhna sangin ka din ngamna pen, laipai sim thei lo khat in a, laipai sim thei khat pen ama ding thupi mahmah e. Hih tengah siavuan khat in a lai sim thei lo khat pen, lai sim thei lo khat, lai hilh khat ci ni maw, a kitel bilbol ta maw. Lai sim thei lo khat pen lai sim thei khat va hilh e. Tua hilh pen siavuan pan muh ciang a thupi kei tak e ci. Ena, tua tengah pen, a hiang a hih lai sim thei lo pa ding a pen hih lai simna a hilh pen ama ding a thupi lo ta. Bang ci ama a sim thei lo i ciang a. Tua tawh kei zong, ka ding tawh a maw, ina ka theih sunsun, ka bat tantan pen hanciam ding ina, bang a le mailam ah bangci kalsuan tawh behbeh ding maw. Tuang ah zong a ding ka hi a, ka theihna sang lo ta in ah, tua hang in ah a kipan hi ngei lo in ah, ding a ci sin behbeh maw, sin behbeh in ah ka theih sunsun zong pen teng a na gen lian khat pen, i nuntak sung in ah i theih khat pen i kim le pam in ah khat khat in phattuamna ngah le pen hih pen i nuntakna manphatna hi lo hiam? Na cih na tong kei bang zong tua hang zong a ding ka hi a maw. In ah tuni nong hopsawnna zong lungdam mahmah ung in ah mailam ah zong i tun zong ding a i kigen ciang in ah kei a ding pa a lamdang deuh pen kum 34 ding hi ciang a tung a mailam ah zong na baban tampi tak ka mu to a maw. Ka mu to lai a tun i kei bang zong moi, bang a le moi ka kisa mahmah hi hang in tuni pen ham ka kisa. I kei le kei zong ka ci ciang ding a na gen dan a i lawmte khong tawh i kithuah ciang in ah, bang sia Pasian thupha piakna ta ci ni maw. Ciang pen khat vei ciang moi kisa mi zong moi tak ci ci a hiang a tuni nang tawh ka kimu ciang in ah ham ka kisa peuhmah. In ah mailam ah zong tua na veina tungtawn in ah zong i hih a diakin hih podcast bel tampi takin phattuamna ngah in om ing in ah i a sau in zong i tin ding a, a tom in zong tan ding tampi tak minute in ka cit ka na ciamteh a page nih bang dim suk in ah. In ah lungdam mahmah in ah, i mailam ah zong tampi kiho toto lai in mare, tampi kiho toto lai in ah a diakin ah a tawpna penpen ah kong nget nop in ah Aizawl bek hi lo, Kawlgam ahi zongin ah, ei mite hih podcast a ngai, hih pen a ngaite bek mailam ah a ngai ding, tua i upload ciang a ngai ding ahi zong mare, mailam ah a ngai toto dingte a dingin ah, a diakin ah khangnote a dingin mah, bihte a dingin ah nang advice, bang a le advice ci ciangin ah ding a ka gen dan a kei zong advice pen ka biak pen a pil pen hi tuan lo in ah, ahi in ah kei theih tantan khat a theihna lo khat a theihna pen tua pen amau ding na manpha le pen thupi mahmah cih tawh a ding ka hihna tungtawn in ah nang zong khangnote na thapiak nop advice hi sa na thapiak nopna maw, na hopihna khat tua khat ong gen sak lai in la tua kician kei tawm ci ung pan tua ciang tua i kiholimna tua tawh khawl wan leng le. Gen mah bangin advice gen ding cih pen kei ka maizumna lam ahi pian deuh zel in ah, ahi zongin ah hong request na i ciangin ah, mihing pen ci mai ni, leitungah a hang om lo in a kipiang lo hi ve. Tua pen i dam sungin ah eimah in ah pen i pianna hang i purpose pen a masa penpen in ah i kizon tek ding pen kei keima mutdan panin ah ka ngaihsun ahi a. Tua purpose mu ding a pen na tuamtuam zong i sin kul hi cin zong kul e maw. Tua takah khenkhatte pawl pen a thadang zong hoih in ah sports lam zong hih thei ding e. Cun ah khenkhatte pawl pen laisiam mahmah ding. Tua pen academic lam a pai toto ding. Nasep hoih taktak zong hih ding. Ahi zongin ah khenkhatte pawl pen laisiam lo lo ahi zongin ah sports lam na hih thei lo. Tua hi leh bang hiam cih tuate pawl in ah pen i bang a service industries ei kei leh business cih khawng ci mai ni, sem kawm ngaihsun kawm a hih theihte pawl maw. Tuate pawl zong om e. Tua tak pen ei le ei pen bang lam hiam i hih theih pen i kizon kheh ding kisam ka sa mahmah. Diakin ah khangno hun sungin ah hih pen i kizon kheh ding i ding hoih ka sa. Tua hi kei leh na pen zekai hun taktak om lo a cih taktak hang hun ah zekai hun a om theihna pen i lawpna khawng, i ngaihsut theihna khawng, tua in pen thawmkhat pen zekai hun a nei tam aw cih pen ka ngaihsut ahi a. Tua i manin ah a tunga nek le tak pan kizong ding hi mah e. Ahi zongin ah nek le tak i zon nadingin ah pen bang tawh zong ding i hiam? Bang hih ding i hiam cih pen ei le ei kingaihsun a, ahi kei leh misiam zawte, ahi kei leh laibu, internet zong kinei khin lai cin Google tungtawn a na pen kimu khin thei. YouTube ah zong mate mite bangci kipai hiam cih pen ahi a. Ahi zong tua taktak a pen a poimawh mahmah ka sak pen maw. Mi tampi, khangno tampi in pen mi nuntakna, mi tungtawn, mi lawhcing i sak khat ci mai ni, i deih khatte nuntakna ei pen va kikoih sawm kha zel a. Tua pen amau a ding dan, amau pai dan bang i pai kisawm ciangin ah, amau puan i silh sawm ciangin ah, i hihna pen mangaih ciangin ei pen koi sawt ka tung thei lo hi. Tua in ah kifel pahpah hi maw. Tua manin ah na pen sin ding, ahi zongin ah tua i sinte pawl pen telcian theih nadingin ah Pasian kiangah zong ngen ni. Tua teng panin ah i sinkhiat panin ah kei, tua na hi le, keima version in ah bang bawl kei ding ka hi hiam cih pen i ngaihsut ding pha sa ing. Mi lawhcingte, mipilte tampi thei khin a, ahi zong tuate pilna in ah kei ngut ciangin ah kei panin ah bang suak kei ding hi hiam cih ngaihsutna tawh i ngaihsutna zang leng, na i hihna khat peuhpeuh ah laisimna zong nasepna hi zongin ah tua tengah i nuntakna, i decision making maw, i thu, i ngaihsutna pen hong makaih dingin ah ka lamen a maw. Tua hi manin ah ka nute pen advice ding tampi om hangin ah, na u le na u na hih theih uh Pasian in hong bawl hang kitheikhia dingin ah, tua pen i khangno lai mah in ah kuamah takin ah i hanciam masa leng, a ban bel damdam in ah hong kizom to lel ding hi, cih pen kong advice thei hi. Ok. Lungdam lua in ah, hih tengah tua U Piang Yong cih dan in ah, U Piang Yong cih dan in ah, khangno khat in ah, i khangno lai in ah i lampi ding pen bangci ding a le, i muh masak penpen ding maw, ei kua hi a, den na cih dan ah, i masuan pen ci ni, i pai nading pen nang bang zong citak zong ci ni maw, sin theih khempeuh sin, sin in ah tua na sinna tungtawn ah pen a tawpna nang i tel ci sangin ah, nang i hihna taktak va mu in ah tua tungtawn va pai to ci ni maw. In ah tua mah bangin ah ei khangnote zong kei pa kipan mah le, i mailam ah i sep ding khat peuhpeuh ahi zongin ah tua pen bang hang a sem, ahih kei leh kei pen bang lam ah Pasian in kei pen sem ding a leitung hong bawl maw. In ah tua tengah ding a na gen khat pen mi puan hoih khat, ka ciapteh khat maw. Mi puan hoih i sak peuh khat pen en i silh sawm ah ei dong na kituak lo thei, na kilawm lo thei maw. In ah ei tawh zong kituak na om, ei tawh kituak pen a tuampi zong nei thei maw. In ah mi puan khempeuh pen i deih zo zong na kilawm lo thei maw. In ah tua tawh kisai ciam khat in gen leng nidang a bang hi leh, i gamdang tun bang kham lam khawng bang maw, Korea ka bek bek i hi na maw. Amau fashion te hoih i sa. A yang in ah tua i silh hangin i kilawm kei a. Tua in ah ei tawh kilawm zong na om maw. Ei tawh kilawm pen en i zon ding pen thupi sa ing. Tua hi manin ah tuni podcast tungtawn zong tampi tak in hih ciang na et limlim zong pen na ngah ding in ah khat le nih pen ngah in hong lamen ung. In ah tua ciangin ah hih podcast tungtawn in ah kammal pau khelh khawng om zong mah le, hong na maisak un la, hong na ngaih, hih lam pau hi leh hong na ngaihdam un la, hong na ngaihdam un la, hong na telsiam ding uh pen tawng thum in tua ciangin ah lak theih khat le nih om le mah le, tua hong laksak in ah, hih mailam ah bangci le ei Zomite in, bang a le ei khangnote pen dinmun khat a mah le, ei Pasian in hong bawl taktak dinmun khat ci le hih video en a tungtawn in ah a tungkim ding in zong ko ka thungetna uh le ka lametna uh ci zong zasak phapha ung in ah tuni in ah hun manpha tak mah le, kei ummawh ah zong zingciang a vai nei ding le cia zong na lup hun zong a khenval kha thei ding a. Hun nong pia mah le, hun nong pia i mipihte a ding le ko i nasepna hanciamna pen nong thupi sakna in ah nong, bang a le nong pi bawlna in ah hun nong pia, tua ciang na pilna na siamna tua na hunte hi tengah nong zat man nong lungdam mahmah ung cih pen ko Viva Podcast innkuan in ah ka thungetna uh in ah mailam ah zong advice te zong mah le in ah, tua dan tua dan nei zong in ah maban tampi tak le kalsuan zia ding tampi tak zong mailam ah lamen maw, tampi tak lamen ung cih zong hong gen phapha ung in ah, tuni podcast hong etsakte tungah lungdam mahmah ung cih hong gen phapha ing e. In ah hun hong pia U David Piang tawh lungdam mahmah ung in ah mailam ah innkuan in cidam in ah, bangci de ei Zo pau le daupai in ah, bang a le hong lawhcing semsem in ah, mi tampi tak a ding le ding a i gen dan in ah, India gambup i a ngimna uh mah le tu laitak in ah na masuan le na sepna uh hi logistics expert sungah zong mah le 2047 amau i ngimna a tangtung bang a le a tangtung theih nading a pansan i lak mah bang in ah, hih ciang dong ah mazang tak le i minam mah ding in zong bang a le angtan mahmah na a suak ding in ah hih sepna bawlnate zong Pasian thupha hong piak ding zong ko Viva Podcast i thungetna hi cih zong hong gen phapha nuam ung e. Lungdam mahmah le. Lungdam. Okay.